Ba tongthokha tini. Norok bahai khe sok pai lai khe tini. Aswk din pore bahai tong Manoj? Belai khe tongthok jasuk ang norok tini ang dol khe phailaimani bagwi. Sorot nwng bahai tong? Iko lockdown tok tok paima hai, paikhano chwng rules no kisa follow khlainai je tamo sorkar ni hoite je instruction rijak abono follow khlainai. Phiya ba lockdown o je achugwi tongmani sak kisa agini slai patla ma tei kisa torma hai wngkha. Oh. No phai bini ang khe tabuk Biswanath no bai tong. Kaham no. Khadang kang ba ko dol thungnai phailai khe norok tini thang kisa kok salai hinwi phailai mani se. Oh. Ani ko tabuk ni je situation choli tongmani rok, omo rok tile hai kisa hin dara bai thang kisa kok sai tong nai re nani phailai khe tei ko dol thunglai hai se kok. Kubui no norok kisa tak paina khlaiya. Ang bo bwkha bwkha norok belai kheno mui tongmano. Manoj, ang busuk khe tongthok ang norok tini phaiwi. Abo ang bwkha khulugwi sai mankla. Phaiya taisa. Dogo dong sagra di nwngle bahai tong? Belai hamya ni jora laikha 2020 coronavirus ani jibon, coronavirus bai manjagwi hospital o khlai. Oh. Tini no puila ta bisa norok bai nokhormani ki? Malai lai belai kheno tongthokjak. Hwnkhe chini je tabukni present je situation chini Tripura hasteo tabuk mane bwkha tongthogwi maya. Hai khe, hai, hai khe, hai khe, bwsa wngwi tongo. Hwnkhe bwskango chini tring bo tongo. Hwnkhe chini artist rokni kwbangma problems. Hwnkhe chini album khailaima rok ebong bwskango kaisa samung khailainani bagwi je project khlaina hinwi je uansukjak, a samung rok bo kwchai tongbaikha. Aborokno teibo salaina hinwi kisa nwngno malaina hinwi no khailaimani. Hwnkhe tabuk sabni ayang biyango bahai buhai situation rok choli tongbai, sabni bwkhao tamo uansuklai tongo. Aborok kisa mane bwkhani kok. Aw, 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 sugwi phaimani tei kok. Khoroksa tei khoroksa bai. Aw. Saboni bwkha tamo wngwi tongkha o lockdown ni bagwi, pandemic ni bagwi. Hani chwng share khlailaimani, abo ekta khoroksa tei khoroksa bai bwkhani kok share khlaimani kwlaio. Dara, charo, charo kisa na. Dong akon. Thik ase. Ang cha order ri rinai, sok painai. Jani, jani, jani. Dosa phesa. Be jani jaja ni kok kami amchaini kok rok kisa khnalai tabukni situation, present situation, khai tongwi nani koyekdin age tabuk bo Kanchanpur bo juda sini rajniti samung no protika rok nugwi tongo bini. Aw, aw. Abo to belai uanamasing, belai uanamasingcha. Abo khoroksa khoroksa khe norokni bwkhani reaction bahai. Cha riphai le tei kisa kisa khe. Na, kok hwnkhe to, ang khe o jaga o Soron no se swngna muchung tong ba. Soron le area. Area ba. Bahai bokdi rok bahai tong laijak. Abo chwng thangwi bo nai mani ya, just khobor khobor jeta nugo hwnkhe je khobor nukma rok bo chwng actual khobor mai ya chwng. Maya. O gotona to kisa misa sai mano je chwng paper nukma rok bai khe alada no, kintu social media rok bo belai chini borok no tongphla rio. Social media side o belai chini borok no tongphla mani nogo kisa misa bokhorok kwchang bai samung tangnani ba chini thinang no chwng chengnani hinkhai ang jodi tabuk oro thamchi bai bisi yapri rikha hinkhai deranai. Hinkhai abono chini borok no kintu dera rinai thamchi tongri tongnai borok kwbangma no tongo. Even aphuru romdi, romdi, 144 khlaijak kha. Hwnkhe sudu aphuru salai tongo je chini borok jate thamchi kathum hwnwi. Mane oro Madhab Bari re kokjakma muito de man, muito de man. Means jodi mane kebo sujuk mankha khe ridi hinmani se abo khe je abo hai, abono je muito manwi tongnai borok rok ta ani mote bujimani. Hwnkhe amtwi rokno thik ase, abono muito man tongwi manmani chao, chini bisingo tondi ta tokhono, abono buino siri khe to chaya ble. Abo khe mane buino siri khe chaya. Hwnkhe aro bisingo ang ba tabuk nwng bai ang jodi dusmon kha hwnkhe ang aini side tongwi uansugwi tongo, ang to mai chao, ang aswk phan tongo, aswk mai chao. Nwng bwswk mai cha man, nini bwswk phan tongo, abo to ang saimaya ble, nwng sak swnamjaya. Aini thamchino simi ang kwplai khlaio. Phunuk tongo. Hwnkhe nwng le tamo da bai de tannai. Ang khe abo da bai tannai hwnwi uansuk, kintu nini dan khe teibo kwplai tongo, abo ang uansuk maya. Oh. Hwnkhe bini bo thwi tongo je abo ang chinta khlaiya. Ani simi se thwi, ani thwi simi cholenai uansuk. Bini thwi to abo chini borok kisa abo jinis o leaking tong nai uansuk ang. Uansukmani. Abo khe mane je nwng ma hai bui bo wngnai abo kisa uansuk sona nango. Hwnkhe abo khe bui bo jate nono hamya uansuk ya twi. Hwnkhe nini bo samung chai thangna nango. Amo abo planning no se chwng, amo hai neta no chwng, ba amo hai twi dulnai borok no chwng naitugwi maya kho hai khe wngjago ang khe. Tabuk o situation no. O situation no. Bahai hing da Sojol? Ei, abo nini kok khibina kwrwi, soi soi kok no onek somoyo chwng salaio je bokhorok bo kotor, uansukma bo kotor. Oh. Ene abo actually emon wngnai nangnai je naidi abo, tamo sasinani, bokhorok thanda kheno jekunu samung ma khlaio. Bokhorok tungwi thangkha hwnkhe no jekunu samung no nosto wng thangkha. Bokhorok jephuru tungphlao. Iko, ang taisa continue khlaigra nai. Ang to cricket thungo. Cricket khub kaham ball khlaio. Hwnkhe jokhon tei mane kaham ball khlaio hinle je ang wicket man thanai ba bo bujai khlaina continue ang kok jokhon wicket maya phuru ba ek duita char boundary buja phuru kunu karon fielding miss phano wng thangle abo khe bokhorok tongwi tei bo pace ball rwna naio do. Abo khe wide de sinai, tei bo bai full thang sinai. Mane kono ta khe je somoi cool khe thanda khe khitharo abo khe bu bujak mai mane ama jaga clear nai destination sogo ta. Hwnkhe amo bo kaisa example no. Ekdom, ekdom nini bo kok sa ang no sama no. Bo jemon cricket saka chwng badminton thwnglaio. Badminton thwngphuru jokhon chwng smash rwo. Ano opponent je tongnai, bo tisa khibo. Hwnkhe tisa de kho taisa de kho jol. Bo bahai khe tisa khibo ga ani. Bo taisa de tisa bio, taisa hanya de phio. Ulo hwnkhe ang bumani khe out chwng thangsu. Aswk khe phan kari khe. Par thangkha ba. Joli ma bai kunu samung ya. Actually, aphuru ang ma nainai, ani opponent je jaga o tong, bono beat khai onno kunu jaga o ang place khai phano o ball no khiklai riya khe ang point mano. Abo na technique use, technique use. Ang phan bangmani saimaya kintu ang table tennis thwngmaya abo no. Control kore ja. Hwnkhe chini takhuk Manoj, bahai o lockdown rogo nini shooting rok, buko rok kaisa khai mankha? Jago tom, lockdown rogo to kuno shooting no khai no manliya, but release no tongmani, kaini film, Mwkhang release no tongmani abo khai manliya. Hwnkhe ta kaisa to sorkari bhabe khaijak, chini Khumulwngni hoite Kuchuk Hachikam. To dago tongo, tongo. Dago tongo, tongo, nwngbo tongo. Kuchuk Hachikam release wngjak no, release wngjak no, but public, mane chwng public nukya ta. Public nukya. Metal le borok tongma tabo. Tongo. Abo to sororano pass khai sina babo. Sindhu, Sindhu no tongo. Hwnkhe joma rwjak, hwnkhe chwng to naina muchung tong le. Sorkari bhabe release khai rwkha, hwnkhe chwng public no phunuk mai kota hai ta ko. Hwnkhe tabuk to motamuti lockdown baikha bangkha kisa misa ko je shooting baki tongmani hwnkhe aborokno khai tongkha. Hwnkhe album to, karon album khaina kaisa age nango, boyos nango, hwnkhe kabar mane oya ta. Ba album no ba kunu jaga public phano re, mane young generation se bang le, accept bo khe pura. Te pension to na de somo khate pura. Film no khai tongkha, at least ani film release wngnai prai one, two, three, four, five, five bang hwnkhe tabuk choli tongo, shooting choli tongo. Hwnkhe pasta release wngnai. Nwng khe Kokborokni Akshay Kumar wngkha da? Acha, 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 sir, do, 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 ang bono khe sengara. Nwng je thajik ni samani, acha, hai boyos wngkha, ei khan samani. Acha, nwng buphuru kaijak sagari. Hai, abo bisi nwng mora thik proshno. Nwng buphuru kaijak sagari sidi. Ar chwng bo to kisa thana mujung le na, obviously, obviously. Abo tam sajinai tabo abo. Tini ma sajinai nwng khulugwi abo. Ha? Tepsa. Naijak rok to tongdrwng na to. Ayang saliya ta tepsa khe bon sasi ta. Acha, Manoj naijak rok thik, thik, thik khlaijak rok to tong. Thik, thik, thik. Khatija nini bagwi ma rok to tong. Abo hai to kwrwi, hai phano khao chongjak tongo. But, acha, tamni bono proposal kwrwi, proposal kwrwi. Rwchapmung rwchapna mano. Ang rwchapmano rwchapmung no. Chongwi nakha ang nono ani langmani bagwi, nwngbo ano chongwi nadi nini bagwi. Amo rwchapmani no mano, nwng paithak rwchap complete se. Je dino bono ang saknai, propose rwnai, adino ok nini o gan ang rwchapwi bono ang propose khainai. Acha. So, jani kwbang kwlai ma ba. Na, na, very nice, tobe ekta kok abo ang sikar ma khlaio, ma goswi no bo. Manoj no really nang tamni jani ekjon nayok hisabe, belai kheno ang bini ekta khub kotor kaisa fan kintu ang nini jephuru phano kuno acting nai nai hwnkhe, ang belai kheno hamjago bono. Ekta acting eto durdanto wngjak sukha ang. Rickshaw chalogwi nwngni loge baje assistant. It was too good. Doordarshan ni project. Devi. Ang saboni, ang saboni, ang saboni. Actually, bo rickshaw chalogwi emon acting khaikha, actual rickshaw chaloknai haikhe, emon kok saka, nini assistant too good. Yes. Ekdom outstanding mane. Aro ni gan tamsa khamu, rwchapmung tamsa khamu. Nwng bai malai khe khachuk da. Nwng bai malai khe khachuk. Abo tabuk hit hai se. Oh, heroine to, aro heroine to tong tong ble khoroksa. Heroine kaisa bai ang sini o bono phiya. Heroine. Tamo nukha khe nwng, omo da heroine nwng. Na, ang saimano, o. Actually, sabi, Bollywood hai to sini oro. Hingke actress man pore, borok khe over mature sao, hero tongo. Bini kaisa jinis tamo consistency. Kwbangma chwng chini hero heroine nukha, chini Kokborok culture o, kintu consistency kwrwi borok continue khai thangmani hai ang nukjaya ta. Exceptional Manoj. Nwng nainai di bini busuk bosorni experience. Tabukbo khlai tongkho. Abo ekta alada bini proti ani hamjakmani, abo ekta alada. Khaimani ani mukumu no hamjago, tei ani jati no hamjago, abo bagwi bo ang khaino tongo. Mane ang thaya chak to obono khai thangnai hai si. Dara, o jaga kaisa kok. Abo kaisa bini thani ang gunno nukha. Actually, dara thaisa mung saya da, je ang saboni je ekdom naithok samani, actually abo hwnkhe chini director no se borok se credit mana nango. Actually borok acting no phwrwngo borok explain khaio, omo hai nwng khaidi, omo hai khaidi. Khe baksa director tongo, dialogue simi sairo. Khe dialogue sai tang khe na, acting tang nai siya. Acting tang siya saya kang. Ang khoroksa actor, nwng khoroksa director tongkha, nwng chwla no dialogue sai rwkha, nwng ano pura explain khaikha, ang tamo khainai, nwng ang thani tamo nai. Abo se nwng khaimai khe tamo khainai hwno. Iko. Tabuk, tabuk. Mobile tang chwrai phai sim sim. Dara bai to ekdom. Ang jephuru class 9 poribo. Aphuru bo nayok nayok ba. Mane aphuru tei chwla naithok suja. Aphuru do. Aphuru Salman Khan hai bo. Hingke aphuru jemon nayok nayok. Na, sudu Salman Khan hai chehara naithok khe nayok wngo nwng. Abo kinang mani ni. Acting nai di, acting also. Durdanto acting. Chehara bo nango. Abo, bini logi. Abo actually director ni kamal hinjago bo. Agi chwrai o bo chini Salman Khan hinjaya dara. Bo wngkha se hinjago, Amir Khan se hinjago. Kaima se kaima tabrok. Acha. Aphuru wngkha bo Amir Khan chwrai ble. Bo bo ang promo hai Amir Khan hinjago bo agi. Aphuru mane hai chocolate amo Amir Khan no tongmani jokhon Salman Khan body no teibo wngkok lekha abo 98 rogo se ulo se cheng. Swnamo. Swnamo. Ang norok bai ta kisa bwkha hai kok sungna muchungo norok no, norok jehetu o culture ni borok, film industry ni borok, ani logi Sorot tongo, Bisu norok tongo. Chwng tamo khaikha hwnkhe chini o Tiprasa rokni o je culture no film industry no chwng tei kisa sakao tlang thang manno. Ang je karon tamo hwnmale, ang je sai man man jora twi norok jebabe tabuk porjonto porishrom khlai tongo. Sei porishrom ni binimoye norok kintu sei economy je ekta mannani tongmani return, nwng o bokni norok hoitoba maya na. Ang je sai man man jora twi. Omono bahai khe chwng overcome khlai man? Obono ani yang twi hingkha, ani views twi hingkha khe dara, chwng tabuk bo chwng romdi, rwchabo, kebo mwsao, kebo tamo, kebo swnamo, mohai rok do. Government ni yang twi kunu sinimung se manya kho chwng tak sikula. Yes, yes. Okay. Do. Hingkhe obono ang khe muchungo government chwngno yak tolwi twi kha hingkhe chini obo taisa pirjagana hai ma tongo. Tar mane nwng sana naio, sorkar ba tamsa sina abo government jodi no chubachu khlaiya hwnkhe, kono culture bo sakao kawi maya. Kaisa manwi somo ya. Jemon suppose romdi ekta film industry swnamna thang hwnkhe aro kwbangma rang puisani dorkar tongo. Investment tongo. Hwnkhe aro institution ni nwng aro phwrwngnaini dorkar tongo. Hwnkhe automatically sorkar jodi sahajyo khlaiya hwnkhe film industry kale kawi maya. Abala kok soi no. Hwnkhe chini jehetu khoroksa Sorot bo to directly ni involvement kwbangma bini chwng sai mano bini direction o film wngkha. Hwnkhe nwng le bahai ma tong Sorot? Tam khaikha hwnkhe chwng abono tei kisa establish khainai chini je, mane ekjon nayok ni je bini gun ba nayok je mannani tongmani, recognition hoite suru khai bini binimoye je kisa rang puisa manani tongmani. Karon bo to tini hamjagwi bo acting no khlai tongo, bo film no khlai tongo, bo onno tei kunu business khlaiya. Hwnkhe bini to ekta chanani thangna nangnai bwle, bini bo to ekta chahida tong bwle songsarni. Hwnkhe amtwi hai rok bahai khe chwng khaikha khe sorkar hoite chwng ajo chubachu manwi ma? Obo tabuk chwng film line kha kaisa, joto ni media kotor hinmano, bui news media, chini mo khe entertainment media, jeta borok ni image o torwi thango. Jemon political leader rokno film bai sob somoi sujago, Anil Kapoor ni Nayok movie. Amo hai minister wngkha hwnkhe se hinwi sajago. Image na Oni Kapoor. Tamsi bung tong mo boni? Nayok. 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 Mane salsa ni mukhyamantri. Salsa mukhyamantri. Mane film emon ekta image, abo lifetime tong thango kintu. Lifetime. Ekdom image se kwphai thango. Anil Kapoor hai ni sajak, jekono minister no. Hingke hai khe ba dialogue sana hingke ba nini Nana Patekar kwbangma borok public no jagruk khaina bagwi Nana Patekar kwbangma mo hai movie tongo je bo borok no motivate khaimani. Motivate khaimani. Motivation ni bini abo dialogue amo hai kwbangma. Hingke chwng actually chini oro kwbangma kwtal kwtal producer ba amo hai khe proposal phai ba artist rok amo hai khe phaio. Artist rok aswk bisi proposal riya ba producer rok proposal rio. Borokni niji nijini artist kwchamno twi ba amo hai promotion khainani kwtal khoba hai sao. Angkhe ang khe borokno reply ma rio, are kwtal, chwng to kwcham le, kwcham bolte bisi kwcham ya, tokno tang phaimani aswk. Chini status no chwng teisa churina nangnai, status churinai bolte chini samungno develop khainani bagwi bahai khe khainai. Hingkhe chwng abono nije bai nije no competition ma khainai. Jemon chini oro competition kwrwi bagwi development wngya. Hingkhe development wngkha hingkhe nwng bahai khe chai thangnai, hingkhe investment no. Investment buphuru wngnai, nini jokhon borok bangnai, borok bangya khe chwng chini movie phunuk maya. Right. Ba jekono, mane, omo hai entertainer chwng borokno chari maya. Hingkhe bahai khe chari nani hingkhe tabuk chwng quality se important. Hingkhe quality chwng invest khaidi, karon kwbangma borok chini tabuk chwng sak sakno chwng tongthokjago artist chini Tripura ni. Bui lai kha hingkhe, o, twi phano se bwle onek chwngno mane neglect khainai se kwbangma tongo. Abo khe omono chwng nije respect rwna nango, bui jesa mung sa tongthok, chwng chini samung chwng tang thana nangnai. Tobe development ni khetre abagwi chwng a market no romna nangnai, karon business chwng naina simi se rwngo kwbangma. Tabuk chwng artist le sai tongo, borok bangya. Artist simi sao kintu naina, nainai borok tongkha hingkhe se phunuknai borok rok thang, kwthang tongnai. Nainai borok rwkhe phunuknai borok bo kwthang tongnai. Na, soro nini kok na, kas, mane, tas ya do. Actually, dara mo haino nukjago do. Tini rwchapmung, Kokborok rwchapmung khwnaya tongo. Kokborok rwchapmung da khwnanai thap mwthangnai bo tongo. Kokborok sinama naya. Off khaidi. Abo hai bo tongo. Abo nini borok je ani borok. Ani Kokborok sanai, ani dophani borok se tumung ano mo hai sao. Ani Kokborok rwchapmung khwnaya. Bondo khaidi. Kokborok sinama naya. Bondo khaidi. Sabo le naisini se dara. Sabo nai jeba. Si, ang bai bazar se ready khaidi nangnai, sinama nangnai. Tei chini borok rok bo je wngnani nango, chini sinama, jeswk phano wngthung, chini rwchapmung, jeswk phano wngthung, chwng khwnanai, chwng nainai. Yes. Omo hai wngna nangjago. Thajwng nwng je samani, je ko omo phona thangkha, romde tao heroine phan thangkha, ba hero phan thangkha, omo phona chwla, neglect khai na jaga, to chwng neglect khaijago no. Khaijago. 100% bisingo 99% chwngno hamjakya, 1% chwng hamjago. Chwng chini oro se artist rokno hai sao, baire rogo, chikon bengkuma artist rokno aswk khe respect rwo ta nini Bollywood rok ang to Haya, haya, ang abono public, mane, o jaga o ang khe public no dos rwna muchung ya, chwng nije no chwngno se ang se. Aw, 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 aw. Karon chwng ang sei rokom babe hoito borokno phunuk maya kha. Ang nokno o bepar kisa ang kisa nokno kok tansui sanai. Tini Bisuno, Biswanath Debbarmano ang khe belai kheno tamjamani rok, boyoso kusu bang Biswanath Nirihano aswk se. Otherwise, nini proti ani sonman, hamjakmani ba nini proti respect ang jothesto rinani muchungo. Ang ribo tongna nwng nuguna. Ang to tini o gan ni ortho bujiwi o gan no hamjagwi se nang sonman ri tong ble. Hingke chini borok tabuk porjonto o gan ni meaning. Tini Biswanath gan kaisa rwchapkha, bo aram khe dokan achagwi bo mobile gan khwnai tongkha. Kintu o gan thaisa rwchapna bagwi Biswanath bwswk kosto khaikha, bo kunu din abo sai de mankha ba? Bo je din sai mannai, o gan rwchapna bagwi bo bwswk rehearsal ma khaikha, o gan no khoroksa borok ma swikha, o gan ni logo kwbangma instrument khaikha. Ei je situation, omono bujina jotodin porjonto bujiya, borok aboni je value, bwswk value no sai mannai. Abono je thaising samani je nwng sumani da so, main point khe abono je public rok bai chwng aswk communication le kwbangma tongo, phiya ba develop khaimaya mani karon khe ekta no suda abo chini wngkha simiya, entertainment media artist rok simiya. Main point khe Tiprasa rokni ek number point kha thansa kwrwi abo tongo. Abo kok point no khlaio, tongna abo ya. Main point khe dependent se. Ek number buma bupha phwrwng rohornai, "Ei engineer doctor porina bagwi pori di do," ek number. Thik no engineer doctor kaham beton earn khaio, jokhon bo government ni kono ekta ba kono company ni kaham job man kha hwnkhe. Kintu Amo hai khe ba tei alka kaham job no offer rio. Aro nwng destination ni nabo. Abo maya kha tei kaisa line rom riya bono. Hwnkhe aboni bagwi tini o tanglai phulai hwnkhe kwbangma area o tabuk chini oro wansa noro manwi paiya chini borok. Wansa rok chini bazar o kara diya. Amo hai to life time pass wng thangmaya bwle. Amo ki wansa rokno oroni chwng je aswk kwbangma no thangdi hinwi waisa nok pharma hai khe bo rohor maya. Kaisa policy tongo. A policy bahai khe bui bahai khe chole. Abono chwng follow khlai sokthai ta. Karon kwbangma hwnmani chwng abo thangkha hwnkhe tabuk sana thang khe ayang politics bwkhao chwng saimaya. Phiyaba politics no bebak omo twi no control khaina nango. Politics hinwi bini bagwi bebak sitra khaina omo haiya. Phiyaba politics ni niyom no kaisa baling bai jodi chok hai khe mai slam thango, mai kaham narugo, omo hai se khaio politics ni borok rok. Hwnkhe abo bisingo chwng abono no utilize khairwna nango, je borok je samung rwng. Bo neta phano wngthung, employee phano wngthung, ba kwbangma businessman phano wngthung, je borok sujuk mannai bono samung tangdi. Hwnkhe borok khoroksa sujuk mannai samung tangmano kasuna ta phungdi abo. Abo amo se, karon chini borok khe kasunani belai amo hai minded kwrwng. Defense o football kasuna rwng kha khe goal khaibai chini borok na aswk rwng chini borok football defense. Top se.